Direktörü sohbet kaygısı gerçekleştirecek. Konuşmacılarımız YNA kurucusu Ana Saniç ve Zorlu Enerji CEO'su Sayın Sinan Ak. Buyurunuz efendim. Hızlı bir şekilde gireyim. Sayın Protokol, değerli katılımcılar, hoş geldiniz. Aslında bir konumuz daha vardı. Nihayet bakın, İsrail'den. Fakat cumartesi günü bir virüs yaptı ve uçağın inmesine müsaade edilmediği için doktorlar tarafından gelemedi. I have here two guests with me. Ana Saniç is the international lawyer advising countries and companies on maritime boundary issues, arbitration, post-government agreements, and she's also, I guess, a member of the permanent court of the arbitrators in The Hague. Sinan Ak'ı tanıtmaya gerek yok, hepimiz tanıyorsunuz. Tanımayan zaten burada işi olmaz. Çok kısa bir şekilde ben size bir 10 dakikada Alparslan Bey aslında her şeyi anlattı. Ben bunu görsellerle ifade edeyim. Altyapıyı çizeyim. Sonra Sinan Bey ve Ana onu derinleştirecekler. Hızlı bir şekilde Alparslan Bey 2009 yılında başladı. Dolayısıyla biliyorsunuz Doğu Akdeniz Gazı 2009 yılından itibaren böyle popüler olmaya başladı. Sunum alabilir miyim? Fakat ben benim doğum tarihime gideceğim. 1965'ten başlayacağım. 1965'te Doğu Akdeniz'deki gaz buydu. Bir şey yoktu. İlk doğal gaz sahası 1967 yılında keşfedildi. Onshore. Göremiyorsunuz değil mi? Biliyorum. Aşağı bakacaksınız. Orada küçücük bir nokta. Doğu Akdeniz'deki ilk gaz sahası. İlk offshore gaz sahası 1969. 1969'da o gaz sahası keşfedildikten sonra İsrail dedi ya orada çıkıyor bizde de çıkar. Onlar da başladılar habire sondaj yapmaya. Yüzlerce sondaj yaptılar, bir şey çıkamadı. Ama Mısır'da 2 trilyon metreküpten fazla gaz keşfi yapıldı. Derken tabii İsrail'de ilk gaz keşfi yapıldı. 1999 sonunda marin sahası fakat ondan önce gazın marin sahası. Neyse bunlar küçük sahalar derken işte 2009'da gerçek tarih burada başlıyor. Tamar, ondan sonra Leviathan, ondan sonra İsrail'de bazı sahalar ve Afrodit sahası. Neyse sonunda 2015 yılında işte game changer dediğimiz olay. 2015'te zor sahası keşfedildi. Niye game changer'da? Çünkü karbonat rezervuar yani jeolojik bir game changer. O zamana kadar bilinmemiş, bakılmamış hedefte sondaj yapıldı ve doğalgaz bulundu. Ondan sonra yapılan keşifler vesaire var. Bu keşif tarafı. Bir de keşfedilmesi beklenen doğalgaz miktarı var. Bu konuda da dünya çapında ünlü kurum Amerikan Geologic Survey dediğimiz kurum. 10 trilyon metreküp civarında teknik olarak çıkartılması mümkün. Fakat henüz keşfedilmemiş doğalgaz var dedi. Bunun üzerine de ekleyebilirsiniz. Güney Kıbrıslı yetkililerin söylediği bu Levant baseni ve Nil Delta baseninin haricinde kalan işte Güney Kıbrıs'ın sözde parsellerinde de 1,7 trilyon metreküp var. Gaz çıkartılmayı bekleyen diye. Her neyse onu da bir kenara bırakalım. Şu son 10 yıla bakalım. 10 yılda Doğu Akdeniz'deki gaz keşifleri. Son 10 yılda Doğu Akdeniz'de Azerbaycan'ın şu anda sahip olduğu gaz rezervi kadar gaz keşfedildi. Yani bir Azerbaycan keşfedildi.
son 10 yılda Doğu Akdeniz'de. Pekala onu bir kenara bırakalım. Toplam keşiflere bakalım. Azerbaycan haricinde neyle eşdeğer olabilir? Norveç'te eşdeğer. Şu ana kadar Doğu Akdeniz'de keşfedilen gaz, Norveç'te keşfedilen gaz kadar. Fakat bu madalyonun bir yüzü. Bir de buna keşfedilmesi beklenen gazı ekleyelim. O zaman Norveç'i geçiyor. O zaman kimle karşılaştırmak lazım? Şu anda keşfedilmeyi beklenen Kuzey Afrika kadar gaz var. Kuzey Afrika'daki gaz kadar. Dolayısıyla asıl karşılaştırmamız gereken bölge olduğu gibi Kuzey Denizi. Yani keşfedilmiş ve keşfedilmemiş gazı topladığınız zaman Doğu Akdeniz Kuzey Denizi ile eşdeğer. Durum daha bitmedi. Hani vapurlarda vardı ya bir tarak satar, ondan sonra 2 tane tükenmez kalem daha bitmedi. Bir de bunun unkonvansiyonel gaz kısmı var. Gaz hidratları, metan hidratları. Bu konuda kesin çalışmalar yok ama Meis Adası'nın güneyinden başlayıp Girit Adası'nın güneyine kadar olan bir bölgede de bazı çalışmalara göre 3 trilyon metre küplük gas in place dediğimiz zaman, gas in place dediğimiz yerinde kaynak var. Neyse, gel herkes bazı ülkeler, işte bir sürü ülke var. Orada da Lübnan var, Güney Kıbrıs, İsrail. Habire bütün bu gelişmeler sonucunda büyük bir potansiyel olduğunu gördüler ve uluslararası ihaleler açtılar. Fakat herkesin birbiriyle problemi var. Bir politik problemler var. Bir de bu maritime boundary dediğimiz sorunlar var. Lübnan'ın İsrail'le sorunu var. Gaza'nın marine boundary dediğimiz sınır sorunları var. İsrail'le Mısır'ın deniz yetki alanları resmi olarak kaydedilmiş değil. İşte bizim çakışan alanlarımız var. Böyle bir jeopolitik bir ortamda doğal gaz mücadelesi var. Pekala, bizim tahminlerimize göre doğal gaz var, çıkartılmış var, üretim halinde olanlar var, ileride üretime geçirecekler var ama bir de iç talep var. Üretim eksik, iç talep, ihracat miktarı. Bizim tahminlerimize göre Mısır, İsrail ve Güney Kıbrıs'ta yaklaşık 30 milyar metreküp 2030 yılında 30 milyar metreküp bölgeden ihraç edilebilir. Bu ileride daha da çıkabilir ama şimdi alternatif senaryo anlatmam gerekir size. Derken böyle peşinden at koşar gibi gidiyorum, kusura bakmayın ama vakit açısından. Bir de şimdi ticarileştirme olayına gelelim. Gazı buldunuz ama gaz bulmak bir şey değil. Önemli olan onu iç piyasaya sattınız. Artı fazla gaz var. Ne yapmanız lazım? İhraç etmeniz lazım. İhraç etmeniz için altyapı lazım. İşte altyapı, şu andaki altyapı bu. Doğu Akdeniz'de bir miktar Ürdün'e gidiyor. Doğalgaz, Tamar sahasından. Yapılan anlaşmalar var. Ürdün'de elektrik üretimi için gidecek miktar var. Ve Mısır'a gelecek miktar var. Yani ilk ihracat bölgeden Ürdün'eydi. İkincisi yine Ürdün'e olacak. Şu anda Aralık sonunda, Ocak başında Mısır'a başlayacak. Neyse rakamları geçelim, bunları da geçelim. Ve sonradan yapılan planlar var. İşte Sayın Alparslan Bey söyledi, İzmit boru hattı var. Daha öncesinde Türkiye boru hattı vardı. Ama şu anda bunlar planda değil. Onlar LNG'yi ön plana çıkartmaya çalışıyorlar. LNG feasible mi değil midir? Sinan Bey'e soracağız o olayı. Bir de olayın fiyat tarafı var. Ürdün'e ve İsrail'e satılan gaz petrol endeksine
endeksli, petrol endeksli. Yaklaşık 6-60 dolar olduğunu varsayarsanız 6 dolar hem bitiyor. Fiyat bugün için bu. Pahalı mı? Belki pahalı ama iç piyasa, Mısır'ın iç piyasası, sanayi sektörü, özellikle çimento sektörü bunu kaldırır. İhracat için kaldırır mı bilmem, bir şeye soracağız. Tekrar Sinan Bey size bu arada soruları da yönlendiriyorum. Piyasadaki şeyleri geçelim. Bir de uluslararası piyasalarda oluşan değişimler var. LNG petrol indeksten yavaş yavaş çıkıp kendi iç dinamiğine yönelmiş durumda. JKM aldı başını gidiyor. Neredeyse TTF de kuracak haline geldi. Daha önceden işte petrol indeksli diyorduk ama arz fazlası vesaire piyasadan dengeleri değiştiriyor. Fiyatlar düşük mü kalacak? Muhtemelen bilmem, yine Sinan Bey'e soracağız olayı. Ama orada da bir sürü avantajlar var, dezavantajlar var. Sadece şunu söylemek bitirmek istiyorum. Zor sahası jeolojik bir oyun değiştirici. Eğer bu bölge gazını ülkelerin, oradaki yaşayan insanların refahı ve gelişmesi için geliştirip ihracatta ülkeye gelir sağlamak isteniyorsa gereken tek bir şey var. Yeni bir oyun değiştiriciye gerek var. Onun adı da jeopolitik game changer. Yani bizim jeopolitik bir oyun değiştiriciye ihtiyacımız var. O jeopolitik oyun değiştiricinin adı da işbirliği. İşbirliği olmadan bu bölgede bölge olarak bakımında hiçbir şey olmayacak. Bu yüzden bir tane Afrika atasözü vardır. Eğer uzağa gitmek istiyorsan yalnız git. Pardon, hızlı gitmek istiyorsan yalnız git. Ama uzağa gitmek istiyorsan hep beraber gitler. Artık Doğu Akdeniz'de nasıl olacak, nasıl edecek bilmiyorum. O yüzden ben önce anaya soracağım. Şimdi önceki haritaya geri geleceğim. Şu andaki en büyük problem bu iddialar. Yani Türkiye'nin bir tarafta kıta sahanlığı var. Öteki tarafta Güney Kıbrıs'ın benim İzzet'im dediği münasır ekonomik bölge var. Bu sadece tabii Türkiye ve Güney Kıbrıs arasında olan yer değil. Ona şey değil, aynı zamanda Yunan-İsrail arasında da şeyler var, tartışmalar var. Uluslararası hukuk ne söylüyor? Bunu aradan dinleyelim. Sonra sorularımız olacak. Okay, I've got the easy task. I'll go over here. I need something. Can we get my slide, please? Well, whilst we wait for the slides, I think you've seen that there's two issues that international law can hopefully provide an answer to. And that is, I think the Soviet side is better because it actually shows you not only one of the contentious points of drilling from the Turkish point, but also identify the other ones in Block 7. But as Soviet said, it's not just the contentions between the current workings of Turkey, but also the other countries as they are disputed, including there are disputes between Israel and Cyprus with respect to Aphrodite. So there's an overlap, there are overlapping claims, but also with respect to drilling in the different delimitation areas, but more importantly, from the point of view of how do we get the gas to the European market, I will also address the issue of international law as to the rules on laying of pipelines. So these are the things that I hopefully will be able to cover in 10 minutes that I have, because we're shortening the presentations to have more time to discuss. So the first thing to remember, first of all, of course,
Turkey is not a signatory to the Law of the Sea Convention. So what I'm going to be talking about here is what are the rules of international law, what we call customary international law. So there are the rules of international law that bind all states. Again, another clarification, Turkey is a persistent objector with respect to certain rules with respect to islands. So again, you have to bear that in mind when I talk about a few of the things that I will. But the most important thing from an international law point of view, if there's one thing to remember, is the key distinction between the jurisdiction of a state in the territorial sea, which is the same as on land, its sovereignty, and the rights that arise in the exclusive economic zone and the continental shelf that are not sovereignty rights. They're not sovereign rights. They are sovereign rights, and only with respect to the things that I've listed there. So the jurisdiction is not the same, and it doesn't stem from the right of the state. It is something that international law gives states the right to have. So it's quite a different thing to understand. So a state cannot declare more than what international law allows itself to do. So in the exclusive economic zones, sovereign states, and they extend to 200 nautical miles from the baselines, you have sovereign right to explore and exploit natural resources. Obviously that includes oil and gas, and you have jurisdiction for environmental matters and marine research. And the same with respect to the continental shelf, which can, depending on the nature of the physicality, the geography of a certain shelf, extend beyond 200 nautical miles to a maximum of 350 nautical miles. And that's quite important with respect to the overlapping claims between Turkey and Cyprus and Egypt. And here you can see again that the rights are not the same as in the territorial sea where there are unlimited rights. The rights are limited to an exclusive right to authorize drilling, again obviously oil and gas, and sovereign rights to explore the bed. Now, in respect to the laying of pipelines, and this is where it's important to understand the difference between the territorial sea and the exclusive economic zone and the continental shelf. All states, so states that are not, whose exclusive economic zone it's not, have a right under international law to lay pipelines. So the state in which they want to lay pipelines has only certain limited rights on the way in which it can object to the laying of the pipelines. And those are subject to reasonable measures of exploration and the delineation of the actual course of the pipeline. So if you maybe are following the Nord Stream 2 debate, the discussion there is with respect to the distinction made between what the Denmark can do in the territorial sea in terms of requirements of environmental law and what it can do in the exclusive economic zone where it can do much less. So it's very important that that distinction is understood because it makes a big difference whether it's about the laying of the pipeline between Israel and Turkey or the East Med pipeline that would pass through potentially Turkish waters. With respect to international law and delimitation, the key thing again here is to understand that there is a distinction made between how you delimit in the case of overlapping interests with respect to territorial sea, where the principle of equidistance, which means if you take equidistance, the median line between certain base points on the coasts, and what you do with respect to an exclusive economic zone or a continental shelf where equidistance is not the methodology, the objective is to reach an equitable solution. And what that really actually means in practice is that the International Court of Justice, which has heard most of these cases so far, has adopted the principle of you start with the equidistance principle. So you take the baselines and you draw where the line would be, which is the median line between the two. And then you consider what would be the specific geographical circumstances which would say that you should amend this line. And the usual and typical factors that you look at to amend that line are things like islands, rocks, and low tide elevations.
And you will see that as a fundamental rule, and here again I note that Turkey maintains a persistent objective position on this, but for the purposes of customary international law, the position is that islands generate territorial seas, they generate exclusive economic zones, and they generate continental shelves. Rocks, on the other hand, generate only territorial seas and low tide elevations, meaning land which is usually submerged during high tide but above water at low tide doesn't generate any entitlements at all. Now, what that means, if we go back to the steps, is that when you come to the way in which you adjust the median line, you may or may not, depending on where the islands are located, for example, determine whether that will alter the line or not. I think one important thing here to consider is that these principles in terms of islands, rocks, and low tide elevations are different when you're dealing with a nation that is an island. So you can't really invoke the special circumstances principles when you actually talk about an island with respect to which you have to delimit an overlapping area. One of the things also to remember with respect to the step 2 principle is that the distortion that happens because of islands or rocks and other things becomes much more problematic when you have to delimit an overlapping area between two countries that are adjacent to each other, as opposed to two countries that are opposite each other, so that the overlapping area is opposite. There, the distorting effect of islands is less important. Now, moving on to straddling deposits. What are the principles of international law that govern those principles? Well, the fundamental rule, as you've seen from what I mentioned to you before, is that a country has a right and an exclusive right to drill in its own territorial waters and on its continental shelf. Obviously, the most problematic thing is that obviously if there is an overlapping claim, what do you do in those circumstances? And the fundamental rule I think that is accepted is that the rule of capture, which is a rule that is based in the United States, where if you own the land, you own the minerals, and you can drill and you can basically empty the reserves on the other side of the border. That principle isn't one which is accepted in international law as the governing one. But I don't also think that there is any rule yet on whether there is an obligation to cooperate in international law with respect to straddling gas reserves. I think at the best what we can say is that there's an obligation to cooperate, to try to reach an agreement, to explore the straddling reserves, and an obligation to exercise restraint when you are unilaterally exploring straddling reserves, not to harm the other country's interests. One of the issues that Robert asked me to address is what can be done in a situation where there is no delimitation agreed between two countries, and yet there are overlapping claims and there is an interest to develop a reserve. Where there is a number of things that have been done in the past to try to deal with the tensions that might rise. First and the most obvious one is a moratorium, so neither side does anything. Another one, more useful or more conducive to cooperation, are joint development zones. Joint development zones are agreed on the basis that they are provisional. They don't prejudice the ultimate delimitation, but they actually allow for development of an area, and there's a detailed agreement on how the actual profits are shared between the countries and between the companies that develop the area. Finally, Robert asked me to address, okay, so what happens when there is no agreement? What can be done? And what are the obligations of states in these circumstances? So the first and foremost obligation that states have under international law, and all the countries in the East Med are signatories to United Nations Charter, and that is that they have an obligation to settle the disputes peacefully. And one of the mechanisms, of course, of doing so is also to go to arbitration. They also have an obligation to refrain, to use force in
try to resolve disputes. With respect to these metaphors broadly, since Cyprus, Egypt, and Greece and Lebanon are signatories to the Law of the Sea Convention, they could try to resolve their maritime boundary disputes by reference to the law article Annex 7 of the Law of the Sea Convention, which provides for a mechanism of ad hoc arbitration. But since Israel, Lebanon, Syria, and Turkey have, in respect to resolving their disputes between themselves, have not accepted the jurisdiction of the International Court of Justice in the European Union, there are two most logical ways that that could be resolved. One is to go to the International Court of Justice by way of a special agreement. So an agreement is agreed specifically to resolve a specific dispute. And the other one is to go to the Permanent Court of Arbitration that Robert mentioned I'm a member of now, and actually have an ad hoc arbitration resolved there. Both of them have had extremely lengthy experiences in resolving these kinds of disputes, and so they would be perfectly able to do so. The advantage of going to the ad hoc arbitration is that both states would be able to appoint their own arbitrators, so they would have a choice on who they appoint, and that would probably be one of the most important advantages of that. And I will stop there, and thank you very much. Bu arada ananın sunumunu alabilirsiniz. Petrol Türk'ten lütfen emaille isteyin. Çünkü bayağı üzerinde bir metin var. Şimdi Sinan Bey'e dönelim. Sinan Bey, soruları zaten önceden vakit almasın diye yöneltmiştim. Önce bir İsrail gazından başlayalım. İsrail gazı anlaşmalar var. Fakat bir de artık bir sürü sahalar var. Üretilecek mi? Üretilirse nasıl üretilecek? Nereye satılacak? Kaçtan gider? Bize mantıklı mı? Bizim artık doğalgaz, İsrail doğalgazına ihtiyacımız var mı? Bir de LNG olayı var. Nasıl rekabet edecek? Bir sürü soru oldu ama... Evet. Şimdi aslında olaya Alparslan Bey'in bıraktığı yerden başlamakta fayda var. Yani benim gördüğüm artık çok mucize bir durum olmazsa İsrail, Türkiye, Güney Kıbrıs biraz yollara ayırmış gibi ve kendi doğrultularında ilerliyorlar. Biz işte kendi göllerimizde sondaj yapmaya başladık. Onlar da sanki Türkiye'ye satmayacaklarmış gibi aslına bakarsanız ilerliyorlar. Onlar ne yapıyor diye baktığımızda çok fazla haberle çıkmıyor Türkiye'de. Aslında birazcık bizim orada doğalgaz santrallerimiz olmasından dolayı da birkaç bilgi paylaşmak istiyorum. Şimdi bir kere rekabeti arttırmak ve fiyatları düşürmek için sahipliklerini değiştiriyorlar. Değiştirdiler ve değiştirmeye devam ediyorlar sahaları. 3 tane İsrail'de saha var. Tanikaniş en son aramıza katılan. Devletan ve Tamar. Tamar bu rekabet kanunundan dolayı ilk olarak Tanikaniş'i Yunanlara sattılar. Özellikle için Gazeli şirket orayı satın aldılar. Şu an geliştiriyor. 2021 yılında gelişen sahanın gaz İsrail'e ulaşacak. Tamarı da aslına bakarsanız Dele'ye sattırdılar büyük bir kısmını, Dele'den olan. Onun da bir fon orada ağırlık olarak işletmeye başladı. Tamar da Dele'de aslında Dele'den oldu büyük anlamda Devletan kaldı. Peki Devletan'da ne yaptılar diye baktığınız zaman da biz hep diyorduk işte o sahayı geliştiremezler, yapamazlar, işte tek yollar Türkiye vesaire ama kendileri bu sahayı geliştirdiler ve bu yıl sonunda artık Devletan sahasında üretilen doğalgazda İsrail'e ulaşacak, oradan da Mısır'a doğru gidecek. Biraz önce Alparslan Bey de söyledi, 55 BCM Mısır'da bir tüketimi var. Ülkedeki stabilizasyon sağlanmasıyla, oradaki doğalgaz santrallerinin tekrar normale dönmesiyle beraber geçtiğimiz 3-4 yıl süreç içerisinde tüketim ciddi anlamda arttı, ihtiyaç da arttı. Kendi rezervlerini de geliştiremedikleri için
İsrail'den bu gazı alma yoluna gidiyorlar. Bu aslında İsrail'de Mısır arasındaki doğal gaz boru hattı İsrail'deki santrallerin gazının sağlanması için, Mısır'dan gaz sağlamak için kurulmuştu. Şimdi o yönde hiç kullanamadık ama kullanamadan tekrar gerisin geriye İsrail'den Mısır'a gaz edecek şekilde iş başlamış oldu. 2021 yılına geldiğimiz zaman İsrail'de toplam gaz miktarı, tüketilebilir gaz miktarı, üretilip tüketime sunulabilir gaz miktarı 30 BCM üzerine çıkacak. Bugün toplam 13 BCM civarında bir doğal gaz tüketimleri var. İşte buradaki asıl bu sağlığı nasıl geliştirdik dersek, yani tahmin eden gidiyor ama İsrail'deki 6.000 megawattlık kömür santralinde doğal gaza çeviriyorlar. Önümüzdeki 6 yıllık süre içerisinde bunlar da değişecek. Aynı zamanda bütün ilave yatırımları da doğal gazla yapmaya. Buna paralel olarak da işte aslında bu Mısır'daki enerji tesisini kullanıp oradan gazın göndermek istiyorlar ki tabii bir zor sahası çıkana kadar. Zorla beraber ve orada yapılan yeni sahalarla beraber gazlarla beraber artık mevcut gazı bulan da terminal sahibi aynı kişi olduğu için, aynı kişi olduğu için onlar kendilerine oradan alıp göndermeyi hedefliyorlar. Artık İsrail gazının eğlence olarak yurt dışında İsrail dışında bir yere gitmesinin tek yolu tekrar Mısır'da yeni bir tane bulunmasından geçiyor, gözüküyor. Bugün işte 30 BCM işte geleceği görüyoruz artık. Fiyatlar da düşmeye başladı. Biz ilk $4.7'dan kullanıyorduk. Şu an $4 kadar gerilemiş durumda. Ama benim öngörüm yani İsrail artık doğal gaz fiyatları Amerika'daki gibi $3-3,5 seviyelerine kadar gelecek. Bu tabii rekabet edebilir gazlarının olduğu açık ortada. Aynı şekilde biz de bir gaz bulabilirsek Doğu Akdeniz'de bu gazın da Türkiye'ye gelmesi ekonomik açıdan çok uygun olacak. Orada kesinlikle herhangi bir kafamda soru işareti. Çünkü bizim aldığımız alternatiflere baktığımız zaman işte Rus gazı fiyatları ortada. Keza Azerbaycan gazında, taraflarında her şey fiyatı yüksek İran. Burada tabii bu gazı sokmaya çalıştığımız zaman Türkiye'ye yani İsrail gazına sokmaya çalıştığımız zaman bu çok fazla etkileyecek bir unsur da değil yani fiyatlarımızı. 10 BCM kadar bir gazın gelmesi konuşuluyordu. Sessiz sedasız aslında bir şekilde ucuz fiyatlarla girebilirdi. Ama şimdi tabii Ruslar da uyanmaya başladılar. Herkes uyanmaya başladı. Birazcık daha büyük bir gittikçe bakalım diyor işte Alparslan Bey. Çok doğru söylüyor aslında. Türkiye'ye giren kapasite miktarına baktığımız zaman işte 80 BCM'lere kadar ulaşıyoruz. Hatta yani transit gazla koyduğunuz zaman 100 BCM'ler vardı bir gaz Türkiye'ye girip çıkabilecek versus yani 50 BCM'lik bir tüketim var. Büyüyor da bu tüketim. Sonuç olarak artık Türkiye'de gaz sektöründe veya Türkiye'nin gaz tüketmesini birileri istiyorsa ki bu Rusya, işte Azerbaycan, yani İsrail, yani kimse o veya Amerika diyelim. Amerika da şu an Türkiye'ye gaz satabilmek için ciddi anlamda girişimlerde bulunuyorlar. Fiyatı düşürmesi gerekiyor. Yani kömürden elektrik üretilen maliyetin altına inmesi gerekiyor ve ona göre de tekrar Türkiye'de bir stratejik oluşması gerekiyor. Bu olana kadar da benim gördüğüm bizim bakanlığın da çok doğru hareketiyle birlikte işte sıkı bir rekabet her alanda devam ediyor. Ruslarla işte belki diğerleriyle de. Yani Alparslan Bey'in söylediklerine %100 katılıyorum. Burada ciddi bir kan olacak yani savaş çıkacak yani. Ama şey anlamında ticari savaş. Ve bu fiyat öyle ya da böyle aşağıya gidecek. Tabii bizim gaz bulmamız da bunu kat ve kat artıracak. Güçlendirecek diye düşünüyorum. O yüzden hani yollar biraz ayrıldı. İsrail artık kendi yoluna devam ediyor. Biz tamamen kendi yolumuza devam ediyoruz.
Bu konu çözülebilir mi? Yani evet çözülebilir, çözülemez de demiyorum ben İsrail gazının gelmesiyle ilgili konu. Ama tabii ki de onların bence birazcık daha fazla gazı çıkartma ilgili olarak artık şey yapması lazım, heveslenmesi lazım. Çünkü mevcut 30 BC'yi bir şekilde kendi işlerinde paketleyecekler gibi gözüküyor. Bu şekilde kullanacaklar. Tabii sorun daha var İsrail tarafında rekabet pazarı giderken. Her ülkede olduğu gibi, yani petrol bulan, doğal kaynaklar ülkede olduğu gibi onlarla da aynı şey oluştu. Çok fazla paraları var. Yani bu ülkede eskiden onlarda ciddi bir cari açık vardı, enflasyon vardı. Doğal gazın bulunmasıyla beraber öyle bir değişiklik gelişler, artık parayı nereye koyacaklarını şaşırmış durumlar. Bunun vermiş olduğu bir güven de var, özgüven de var. O yüzden tabii konularda hani tabii her zaman ticari bakmak lazım ama herkes artık elinin çok güçlü olduğunu düşünüyor. Ve yani yolları daha farklı olduğunu götürüyorlar diye düşünüyorum. Dünyada peki enerji piyasasında neler oluyor diye baktığımızda şu an ciddi anlamda bir arz fazlası var enerjide. Bunun olmasının en önemli sebebi de işte bu Amerika'daki ve Avustralya'daki enerji sınırlaştırma tesislerinin teker teker devreye giriyor olmasından kaynaklanıyor. Bu yatırım kararında bundan peki 6 yıl önce verildi, 5-6 yıl önce verildi. Zaten gelecekleri de görüyorduk bu tesislerin devreye gireceğini de görüyorduk ama tabii insanlar girene kadar böyle bir şey oluyor, uyanmıyorlar veya işte kabullenmiyorlar. Ama bugün girdiğinde enerji fiyatları bir anda 4 doların altına kadar spot enerjide düşmüş durumda. Bu böyle devam edecek mi? Buna da aldanmamak lazım. Yani burada da kalmayacak. Çünkü yani çok fazla tesisler. Amerika'da bundan 5 sene önce belki hiç ihracat yokken bugün 50 BCM gaz ihraç ediliyor. Aynı şekilde Katar'da işte 170 iken %100'den 130'a gidiyorlar. Falan diye baktığımız zaman bir anda enerji piyasası olduğunun 2-3 katına geldi. Şimdi önümüzdeki yatırımlara bakmak lazım. Benim gördüğüm kadarıyla 2023 ve 25 arasında gelecek yeni yatırımlara kadar yeni bir şey yok. Bu sene böyle bir güzel bir spot enerjide ucuz indirim yaşadık ama önümüzdeki sene tekrar 6 ila 8 dolarlar seviyesinde bir rakamlara fiyatı oturacağını düşünüyorum. Bu ne demek oluyor? Hala yani Türkiye'deki şu an bilinen doğal gaz fiyatının çok altında, doğal gaz fiyatının çok altında bir fiyat. Boru gazından bir ülkenin enerjiye göre daha fazla gazı kullanması çok abesleştikler. Yani o yüzden burada mümkün olduğunca demin de söylediğim gibi elimizi masaya koyup her alternatif ortaya koyup fiyatları düşürmemiz gerekiyor. Ben Türkiye'de orta vadede 150 dolar civarında fiyatın çok da hayalci bir fiyat olmadığını düşünüyorum. Tüm bu etrafımızdaki gelişmelere baktığımız zaman. Tabii bir de bu kadar çok kapasite var. Hatta bu kadar çok kapasite baktığı zaman tartışıyorduk artık. Yani aramızda da görüştük arkadaşlarla. Acaba dedik biz enerji ihracatı sonra hiç Türkiye'ye doğru da geleceğiz. Yani bu kadar gaz, oran, işte İsrail, Rusya'dan 30 BCM, 80 BCM, 50 BCM oradan topluyorsunuz. Acayip bir boru gazı da var. Yani Avrupa'ya gidemezsin. Bunun tesis veya işte sabah ben bilmiyorum Kanat'ın kapasitesini 3 katına çıkartabiliyormuşuz yani. Evet, bu gaz nereye gidecek? Avrupa'ya gitmezse yine Türkiye'den belki enerji olarak da çıkabilir yani. Onların enerji olarak satma şansları yok. Enteresan farklı noktalara da gidebilir yani. Yani gaz bulup biz o da öyle bir noktaya götürebilir. Yani biraz biz alıcı konumundan artık pazarlamacı konumuna aslında bu Berat Bey'in de söylediğiniz zaman bakan olduğu zaman söylediği, enerji bakan olduğu zaman söylediği şeyler burası bir doğal gaz devletine dönüştüreceğiz, burası büyüteceğiz, geliştireceğiz dediği şey artık gerçekleşiyor gibi. Çok farklı noktalara gidebiliriz diye düşünüyorum. Çok
Teşekkür ederim. Tam 1 dakika geçtiniz. 11 dakika. Vaktimiz ne kadar var? Ne var orada? Şuraya yansıtmanız mümkün mü? Neden? ABD enerjisi Avrupa'da Rus gazının fiyatına karşı kullanılırken Doğu Akdeniz gazının Türkiye için aynı şekilde kullanılması mümkün olmuyor. Yollar değişler. Avrupa'daki ucuz gaz fiyatlarını neden Türkiye'de göremiyoruz? Bakan Bey, Türkiye enerji anlaşılmasını bahsetti ama bununla Doğu Akdeniz gazı ile ilişkisi yok. Yani aslında şu an en büyük sorunumuz yani fiyatımızın düşmesini istiyoruz yani. Mısır'ın ihracatçı olma şansını nasıl görüyorsunuz? Mısır zaten ihracatçı. Mısır Ürdün'e satıyor. Çok küçük bir miktarda olsa boru gazını satıyor. İhracata da LNG olarak başladı. İTKU'dan zaten kargolar gönderildi. Hatta bu yılın ilk 3 ayında 4 kargoda Türkiye'ye geldi. Damyatlı'dan ihracatı yakında başlayacak. Doğu Akdeniz'de işbirliği yapalım da kimle yapalım? Güzel bir soru. Kimle yapalım? Şu an biz zaten kendi yollarımızı açıyoruz. Fırsat kendimiz geçireceğiz yani. İşbirliği yapmamız gerekecek. Kaldı yani. Sadece Anadolu söylediği gibi hani legal durumumuzu bakıp ona göre bir şekilde yol bulmamız lazım. Az önce bir soru vardı. İTKU ve Damyatlı'da İsrail gazına yer var mı diye. Nerede? İsrail gazına Yok. Mısır'daki LNG'de ben de katılıyorum. Size geldi. Kıbrıs gazına, İsrail gazına zaten Kıbrıs gazı gelse satamaz mı yani? Bunun maliyeti çok yüksek olacaktır. Bir de şunu göz önüne almak lazım. Mısır gazı diyoruz da Mısır kendi gazını bir sürü saha şu anda geliştirme altında. Mısır'da doğalgaz talebi artıyor ama artış hızı eskisi gibi değil. Habire fiyatlara zam geliyor. Niçin zam geliyor? Çünkü sübvansiyonlar kaldırılıyor. Daha 2 hafta önce tekrar zam geldi. Mısır'ın 2 enerji tesisinin toplam kapasitesi yıllık 19 milyar metreküp. O 19 milyar metreküpü Mısır kendi gazıyla zaten dolduracak. Çok daha uzun vadeye gittiğimizde olay nasıl olur bilemem. Sizin yorumunuz burada. Mısır gazı yani şu an yani kendi şirketini karşılamak için aslında yapmak isterlerse yaparlar. Yani bir gaz var, evet geliyor gidiyor ama bazı bölgelere ulaşmak için de İsrail gazı kullanıyorlar. Bölgesel bir farklılıklar var herhalde. Kendi aslında onshore gazları da vardı. İşte bu 2010 senesinde çıkan olaylarda işte tesisler harabeye döndü. O yüzden bu hatları bu yatırımlar yapılması gerekiyor. Yaparlar da yapıyorlar da aslında yapacaklar diye düşünüyorum yani. Ama tabii yenileri de geliyor. Mısır'da inanılmaz güneşe yapıyor. Orada da öyle var. Mısır apayrı bir konu. Evet. İsrail Kıbrıs gazı Avrupa ülkelerinde, Güney Avrupa ülkelerinde Rus ve ABD gazıyla rekabet edebilir mi? Türkiye üzerinden giderse yapabilir. O başka türlü yapamaz. Yani o LNG piyasasına bakması gerekiyor artık. LNG gazı alan ülkelere bakması lazım. Ama zaten o şeyi çok net bir şekilde söyledi Aslan Bey. Yani İsveç gaz işte yani Akdeniz'den İtalya'ya gidecek gaz boru hattı kârlı bir iş değil. Çok net gözüküyor. Yani Avrupa üzerinden aynı Avrupa gitmek istiyorsa Türkiye'den, Yunanistan, İtalya üzerinden tanım
görüşe açığız. Anlıyorum ben. Hani yapılabilir ama kooperasyon olması lazım. Bizim haklarımızın tanınması gerekiyor. Tarafındayız biz de. Ben öyle olursa rekabet edebileceğini düşünüyorum sırasıyla verilebilir. Zaten sağlıklı geliştirdiler şu an. Ana yapılması gereken yatırımları yaptılar. Maliyetleri yediler. Bundan sonrası bir reklam hakkında işte kazandı. 2 milyar dolarlık bir yatırım da Türkiye'ye, oradan da Avrupa'ya. 3-4 milyar dolarlık bir yatırım. Tabii burada şey varsayıyorsunuz, İsrail'deki bu kanunda değişecek, değişmesi gerekir. İsrail'deki kanun aslında bence rekabetle beraber ortadan kalkacak. Çünkü 3 dolara inmesi için o levy yasası diye bir şey var. Levy vergisi diye geçiyor. O vergi bir şekilde kalkacak. Ve o zaman rekabet edebilir halde. Zaten bizim temelde bundan 3-4 sene önce daha işler toz pembeyken anlaşamadığımız konu o vergiydi yani. Bize o vergiyi ödetmeye çalışıyorlar. Biz de ödemek istemiyorduk. Ve gün sonunda işler bir noktaya gelemedi. Anna, I have a question that is collected from official statements. I don't say which statements. Turkey doesn't recognize the EEZ claim of Greek Cyprus on the ground that it violates international law. And we see the similar thing from Greek Cyprus, Greece, and some other countries, that Turkey violates international law by building the western part of Cyprus. One must be correct, I think. Both sides, the other side violates international law. Well, maybe both are incorrect. It requires, as I say, an actual analysis, as I say, a step-by-step approach that has been adopted, as I say, by the International Court of Justice and the ad hoc arbitral tribunals, which is quite considered accepted by all in terms of, as I say, you provisionally establish an equidistance line, and then you figure out what basis you adjust that line depending on the factors that are invoked. So the only way to find out who is right or who is wrong, or whether the thing is somewhere in the middle, is to have an independent arbiter body decide the dispute. And that is, I mean, it might seem unrealistic to expect that in the East Med, but it was as unrealistic to expect that back in the 1950s, when Norway and Great Britain were almost at war, not over oil and gas, but over fisheries. And ultimately, since they were not able to reach an agreement, they went to the International Court of Justice. That was the basis on which the fisheries dispute was decided, and based on that, they developed step by step the entire North Sea development. The North Sea development, as we know it today, has been based on effectively a joint development zone process that started by one field and has expanded to the whole area. So we have to look at things as a step-by-step approach, and maybe joint development zones is one step, or deciding to give the resolution of the dispute to experts who are trusted to be independent in reaching the decisions. Several other statements also say that Turkey's activities, especially again Fatih, and now there was violates the sovereignty of Greek Cyprus. And then in some other statements, it says it violates the sovereign rights of Greek Cyprus. So both are official statements from different countries. One says sovereignty and the other sovereign rights. Are they right? So to these, such a statement? I mean, I think that was the point I was trying to make, the distinction that is made between the rights a state has in its territorial sea, which you can call sovereignty, and sovereign rights that you have in your EEZ and exclusive economic zone. So you can't, they're not the same. So as far as I know, but I'm not 100%, I don't think any drilling is taking place within 12 nautical miles off the coast of Cyprus. So I assume that all the claims of Cyprus are based on its sovereign rights
with respect to its So, exclusive economic as long zone. as it is not within the 12 miles, you cannot call it sovereign rights. You call it So- sovereign, yes, correct. You call it sovereign right, but not sovereignty. So it's a different type of jurisdiction. However, that doesn't change the matter whether it's a breach of law or not. It ultimately depends on who ultimately independently decides that who is right or who is wrong, or if neither is right, which is often the case in this kind of disputes when it goes to an independent arbitrator. So they can also, in fact, by law, do they have the right to call Turkey's drilling activities illegal? Well, from their point of view, it's illegal, yes. And from their point... To call Turkey's actions illegal is illegal. Well, no, because there is no such thing as calling something legal or illegal. It's no breach of law calling something illegal or illegal. So I think the most important point is to say that the obligation, when there is an overlapping claim, as there is in these circumstances, the obligation of states in this kind of circumstances is to try to reach an agreement. And if they're not able to reach an agreement, they're under a duty not to do anything and not to threaten use of force, to do anything that would endanger peace and security. Yes, but other than that, these are just name callings. They have no weight in law. yes, but they always say that Turkey's activity is in always Cyprus EEZ, Cyprus EEZ. This is as if it is one single phrase. But that's Is this Cyprus EEZ? yes, it is, with respect to the fact that they've declared an EEZ that is 200 nautical miles. The point that's the main point. The point is that there's an overlapping of claims, which means that until there is a resolution, neither is right or neither is wrong in law, in the sense that each article is in law. So, as I say, calling something legal or illegal, as we know, doesn't make law. Okay. Vaktimiz kalmadı. Önemli bir şey mi? Buyurun. Yeah. As long as we do not recognize the Greek Cypriots as a sovereign entity, and the sovereign entity that we recognize is the Turkish Cypriot administration, or TRNC, we need to wait as regards the Cyprus issue until a comprehensive settlement has been reached based on the political equality of the two communities. So if there is, in the period ahead, a comprehensive settlement, then we are able to recognize a new Republic of Cyprus. Then we will be able to engage in negotiations with them with a view to reaching a kind of common understanding on how to explore and exploit the natural resources. But with respect to our overlapping claims with Greece, Turkey has already expressed its readiness to engage in negotiations with Greece to find a mutually acceptable solution. The problem with respect to Cyprus is that we do not recognize the Greek Cypriots. So they will continue to put forward their own claims, and they will be conflicting with our claims. So this is the situation from our point of view. Thank you. Last words. İşte Türkiye Rusya'yı sıkıştırırsa politik olarak sıkıntı olur diye bir şey yazmışlar da işte İsrail gazıyla vesaire ya Amerikan gazıyla sıkıştırırsa yani
Rusya-Amerika ilişkileri, Türkiye ilişkilerine baktığınız zaman yani son 3-4 yıla işin çıkışı ama şu an en iyi dönemlerden bir tanesi gibi gözükse de aslına bakarsanız sene başından beri özel ithalatçılar zaten 10.000 senkrası almıyor ve şeyde yapmıyoruz. Yani sıkıntı da yok. Yani sıkıntı oluşabilir tabii ama yani fiyatı indirmeli onlar, biz de almıyoruz. Öyle bir durumumuz söz konusu. Aynı şekilde 2021'de bu Batı hattındaki kontrat da bitecek. Uzatmaya çalışıyorlar. İşte biz de fiyatı düşürmüyoruz. Düşürmeleri lazım. Düşürmüyorlar. Sıkıştırıyoruz yani. Zaten sıkıştırıyoruz. Onlar da Türk akımını yaptılar kontratsız. Yani şu an aslında zaten o durumdayız. Hiçbir şey de olmuyor. O yüzden bu bir ticari artık karar. Yani bizim ülkemizde gaz satmak istiyorlarsa yazı indirecekler. Bu kadar basit. Pekala. Çok teşekkür ediyoruz. Saygılar